i thulu dingin ah ka lungsim ah kilang mahmah khat om in ah, kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Cih kammal thulu zangin ah Topa thu kikup sawm ding hi hang. I Lai Siangtho simna ding Kumpite nihna a lian 2 a neu 9. Kumpite nihna a lian 2 a neu 9. Amaute a galkah khit uh ciangin Elijah in Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang adingin bang kong hihsak ding na deih hong gen in, a ci hi. Nang ading kong hihsak ding na deih hong gen in. Tuni i thulu pen kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Topan thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah. Topa lungdam mahmah ing. Topa, na thawhkik ni siangtho tuni na online pan a tamzaw in tuni biakpiakna ka piak ni uh hi a, tunin Topa hih lai munah na tate biakna kipelh het loin, paina kipelh het loin, tunin na kha nasepte kitat het lo a, tunin ah hong zomsak, tunin ah na tate biakpiakna dongah pulpit a ngat thei a hong tonpih vanglian Topa, a masa penin na tungah lungdam kong ko uh hi. Nuam mahmah ung Topa, nuam ngiat ung. Kote laizang ah hong om inla, hih Lai Siangtho kammal Topa kigengensa i hangin, kigen nai lo bangin, a kiza ngei nai lo bangin, nang in sathau nilh inla thupha hong piaksak ta in. Na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah nuam mahmah hi hang. Kum thak ni no Topa in hong dawnsak in ah, tuni a nipi kal nihna lian hi, January 22 kum a dingin Topa in hong tonpih in ah, Topa in ah a mite hong kithuahpih in ah nuam zong i sa hi. Le i Lai Siangtho ah i lut pah ding. Kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Elijah i theihtheihsa hi. Pasian kamsang mangpite sungah mangtung nung pen khat in ah Topa in a koih hi. A nung thuap dingin ah Elisha a koih hi. Amau gel nakpi takin ah kikhen thei lo. Sun le zan in ah nupa kop bangin ah a kikhen thei lo a, a kithuah den ahi hi. Ahi hangin ah Elijah in ah nek ngaih mahmah, a nungzuipa Elisha pen deihsak mahmah ahih manin ah, amah in kei pen Topa in a thusim le a thuguk tawh hong hilh a bat leh kei hong laktoh ding pen nai ta hi cih tel ahih manin, a nung thuap ahi, a nung a zui cinten ahi. Pi khat zong lam khat zong nung kiksan lo a, a neh cinten a nung a zui cinten Elisha kiangah, nang a ding kong sepsak ding, kong hihsak ding bang deih na hi hiam? Na deih hong gen in ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in ah bang hong sepsak ding deih na hiam? I innkuan a ding Topa in hong sepsak leh bang kisamsa hiam? I pawlpi a ding ah Topa in bang hong sepsak leh kul poimawhsa hiam? Tuni-in ah i deih pulak hun ahi hi. Praise the Lord. I deih pulak hun ah i deih ngiat mah a pulak ngam dingin Zion tate Topa in hun lap, i Pasian in hun lapin nang tungah na hong sem ta hen. Halleluiah. Khut beng na Topa phat khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Nang a dingin kong sepsak theih ding na deih hong gen in a cih ciangin ah, aman zong tampi tak ngaihsun kha mah inteh. Ahi hangin ah a thupi mahmah khat hong kal lian in ah, a thupi mahmah khat hong pulak lian mawk ahi ve. Hauhna ngen ding maw? Hauhna ngen kei. Minthanna ngen ding sa hiam? Minthanna zong ngen kei. A nget pen bang hiam cih leh, thu ah na vangliatna a zah nih hong ngahsak in ci. Halleluiah. Lamtak mahmah mawk ahi ve. Minthanna na ngen lo, pilna na ngen lo, hauhna na ngen lo. Ahi hang kha thu ah na vangliatna a zah nih hong ngahsak in ci-in ah hong pulak hi. Hong pulak tak ciangin ah a pupi ahi Elisha in ah, nang in na haksa khat nong ngen hi. Ahi hangin kei hong kilaktoh laitak nong muh leh tua thu a piang ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, a haksa mah Elisha bangin a pulak siam dingin Zion tate kha lungna, kha lungpilna, kha lungvakna Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. A haksate mah maw, ngah hak a, tua a ngah hak, a haksa na pen ngah leng van gil le muibun hi. Praise the Lord. Elisha in ah a pu Elijah kiangah tua thu a gen takteh, Elijah in zong, nang in a haksa khat nong ngen hi. Haksa hi ci lian mawk hi. Baih hi ci vet lo hi. Nem mahmah hi, baihtakin i ngah ding a, na ding deih pen baihtakin na ngah ding hi ci het lo hi. Nang in na haksa khat nong ngen hi. Ahi hangin ah kei hong kilaktoh laitak, kei hong kidomtoh laitak nong muh leh tua thu piang ding a, tua thu na ngah ding hi cih kamciam lian hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i haksatna hong phisiansak dingin nam tampi tak kisam lo hi, ute naute. Jesu aw khat in tua i haksatna khempeuh vengsak thei lel hi. Amen. I cina in ah nat tun in ling ziahziah an ne zo loin, pasal takpi, pisal takpi, i zun i ek zong ei le ei a zawt tawm thei lo, awng hawh thei lo a i om laitakin Jesu kammal khat in, Jesu aw khat in dam in hong ci leh tawntung damna ei a ding kicing hi. Khutbetna tawh kipsak ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong giak mahmah hi. Tua tak ciangin ah amau gel paipai, hong pai, hong pai, hong ton, hong ton uh hi. Jordan gun a mai uah luang. Jordan gun luang ahih ciangin Elijah bel kha thu ah full hi mawk ahih ciangin pai phei lel in, tuite khawl in, phung mah kiciang lel. A nih uh a pai phei helhel, leikeu tungtawn bangah a nih uh a pai phei. Pai phei, pai phei. Jordan gun kantan uh. Tua tak ciangin ah a Lai Siangtho sim tektek leng bel, meilom meisa kol khat in Elijah le Elisha a kikhawl khelkhen, a kikhawl helhel pen tua meisa kol in khen lian ci mawk ahi ve. Meisa kol in ah gamgi sat lian in ah, ahi hang a aw kiza thei in ah, a mi zong kimu thei tuak uh. Meisa kol pen limlang meipi dan hi in ah, paisuak hi. Ang tua meisa kol in khen ahih ciangin Elisha in ah Elijah a zuih nuam tettet hang a zui suak thei nawn lo. Tua meileng sakol in ah khen lian. Khen lian in ah, tua tak ciang tua meingo in ah Elijah tuam lian. Tuam lian tak ciang a Elisha in pen delh nuam hang delh thei nawn lo, tua in gamgi sat lian ahih ciang a. Ciang in ah Elijah pen tua meingo in ah, meisakol leng in ah domto. Domto, vansang ah domto, domto, domto. Domto to ta ahih ciang a, tua a domto to pen lei pan a a ngak, tua a nutsiat ding Elisha in ah Elijah a paito, a laptoh lilih pen mu lian ahih manin ah hopih hi. A hopih tak ciang ah, "Aw ka pa, ka pa, Israel mite a huhpipa nang pai ta maw? Aw ka pa, ka pa, Israel mite a huhpipa nang pai ta maw?" ci-in ah hong otkha in ah, hong hopih in ah, tua a ging, a awging pen Elijah in za hi. A zak tak ciangin ah den a a kikamciam, "Nang in na haksa khat nong ngen hi. Ahi hangin kei hong kilaktoh laitak nong muh leh tua thu a piang ding hi," a cih bang tekin Elijah in a puantualpi khiatsuk hi. Amen. Amen. Tuni-in ah puantualpi balkham a khiatsuk zah dong dingin na thupi a kalsiam deh, a ngensiam dingin Zion tate Topan thupha hong pia kik ta hen. Khatvei khut beng khawm kik ding, praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah thangah huai hi. Tua tak ciangin ah, aw ka pa, ka pa, Israel mite huhpipa nang pai ta maw? Amah pen kila to ta. A puantual hong khiat hong kiasuk in ah, tua tak ciangin ah Elisha in ah tua Elijah puantualpi hong tawm in ah, amah guak lungleng takin ah inn lam hong zuan ta hi. A pupi ahi, a makaipi ahi Elijah lah kila to ahih manin ah, amah guak inn lam hong zuan in ah, lungleng takin ah, khuangai takin ah, pangpa takin ah hong ciah hi. Hong ciah tak ciangin, den a a kantansa uh Jordan gun na kipeh kik in ah, Jordan gun na kimat kik mawk hi. Tua Jordan gun pen a luan ngiat a luang diahdiah mawk ahi ve. A luan tak ciang, aman zong thu khat hong phawk in ah, aw, den a ken ka pu in ah kei hong kilak toh ma in ah na deih hong gen a cih in ah, na vangliatna a zah nih cih pen ka pulak hi cih hong phawk khia in ah, tua a zah nih ka pulak hong khiatsuk puantualpi tungah vangliatna om ding hi cih pen hong phawk lian hi. Hong phawk tak ciangin ah tua Jordan gun a na kimat lian pen, aman zong Jesu ka Pasian cih zong lo tuan nawn lo tua lai-ah, Elijah Pasian koi a om na hiam ci lian mawk hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh buat cih ta muang lua i ci a maw. Hingtanga ka pu pen kila to cih pen nak tel lo mahmah i ci a. Elijah Pasian koi a om na hiam ci tua puantualpi tawh tua Jordan gun hong sat leh khen nih pha lian. Amen. Halleluiah. Tua tak ciangin ah amah hong galkai in ah, Jordan gun khen nih hong suak in ah hong galkai in ah, a gal khua Jericho khua hong lut hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Elijah i vangliatna a zah nih hong ngah ta Elisha in. Tua Jordan gun hong kantan, a khua hong lutna pen Jericho khua hong hi ta. Tua khua mite in ah na dawntuah lian in, tuni in ah Jericho khua bangin, Jericho pawlpi bang i lungsim a giaksak ding hang a, tuni in i nausiatna panin, lamdulh le nausia nauvei i om omna panin, tua vangliatna hong pua hi Elisha a dawn siam ding, a muak siam dingin Zion tate i pawlpi kim, i innkuan kim a thakin ah Topan hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin tua hong gen ka hiam cih leh, tua Jericho hong lut tak ciangin ah a khuapih mite na dawntuah in, siampipa Topa in na muh bangin, nisuah nuam in, nitum zong nuam hi, a khuahek zong nuam hi. Ahi hangin nausia in lamdulhna khua, lamdulhna gam ahi hi. Bang hang hiam cih leh ka tui nek uh hoih lo in ah ka tui uh sia hi ci mawk ahi ve. Ka tui uh sia ahih manin ah naupiang cil, naupiang, nausul hong masa, chulkeu, chul hong masa, naubu a hong masa, nauta cil limlim pen a si lo khat zong om lo hi ci mawk ahi ve. Tua bang dan in ah siampipa kiangah a na koh tak ciangin ah, siampipa in tua ahih leh na tuikhuk uh koi lai-ah om hiam? Tuikhuk ah hong paipih. Tua ahih leh hai thak khat hong paipih unla, a sungah ci hong koih un. Tua ci le tui hong gawm in ah, deihtakin ah siampipa in hong phuisam in ah, thupha hong pia in, tua tuinak ah hong sun tak ciangin, a Lai Siangtho sim tektek leng bang gen hiam cih leh, Elisha kampauna hangin tuni dongin a tui hoih a, sihna le tatolhna piangsak nawn lo hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ute naute ka gen nop zawkin, i pawlpi in, i innkuan in, siampipa Elisha tua bangin ah, tuni-in ah Jericho khua mite a na dawntuah a tuisiatna pan a tui a hoihsak kik bangin, tuni-in i pawlpi cinatna pan ahi zongin, i innkuan cinatna pan ahi zongin, i nupa kal cinatna pan zong, i mimal cinatna damlohna pan ahi zongin, tuni-in siampi vanglian dawn thei in muak thei leng, a thupha Satan a zah nih i pawlpi innkuan ah hong tung ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in nakpi takin a tha ngah ngiat hi. Tua bang dan in ah ahih tak ciangin ah a tui hong limci ta, A tui hong siang ta, sihna tatolhna om nawn lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah hih hong giak mahmah hi. Kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Topa in hong sepsak ding bang i deih hiam? I mimal a dingin bang deih i hi hiam? I innkuan a ding bang deih i hi hiam? I pawlpi, i department tuamtuam a ding bang deih i hi hiam? Tu laitak deihtakin ah i singluangte, i singhiangte nai khat thu hong sepsak ding va deih ve ang. Khuazin khuamui a pawltha kuan kei mete. Hi mahmah lo. Zani bang Mawinu pan lai ang khah tautau kei. Kei le Pa Tuang bek om lai uh ngei, ka lawmten ciahsan tai ci kei. Meipi sap kei, hal kei. Hi mahmah lo. Pa Tuang in tawmvei ngak lai ding ci ei ci. Citak kuhkal. Tua citak kuhkal a pawlpi a ding, pawltha a ding a thasial lo a, a kuan veuveute kha thu ah a zah nih a ngah theite hi. Halleluiah. Kha thu ah vangliatna a kop a ngah theite hi vaw. Tua hi, tua ahih man nakpi takin ah angtan huai ka sa hi. Tua bang danin ah a vangliatna a zah nih ama tungah hong tung ta hi. Hong tun tak ciangin ah lamdang mahmah khat bang hiam cih leh, tua lai mun a Lai Siangtho hi hong simlak ning ei. Kumpite nihna a lian 2 a neu 23. Tua lai mun pan Bethel ah paito in, lampi ah a paito laitakin khuapi panin naupang pawlkhat in paito in, nang lukolhpa. Amah Elisha pen Topan vangliatna Elijah tunga a piak a vangliatna a zah nih ama tungah a kikhin lian ahih cianga na khauh mahmah in, tua Jericho khua panin ah a paikhiat ding takteh naupang pawlkhat in galmuh. Sese ah a lu zong kolh hi lo de maw mai-ah. En a tal zong kolh pian hi ve kei a dan in. Tua naupangte in ah a lu kolh, a tal kolh pen simmawh kha e. Tua naupang pawlkhat in ah paito in, nang lukolhpa ci mawk. A cih takteh siampipa heh ahi ve. Siampipa khasia mawk, Elisha khasia lungkim lo. Tua leh Topa min tawh tua naupangte samsiat e. A samsiat tak cianga siampi khat i lungkim lohna pen a gu om mawk ahi ve. Tua naupang melmawl bangmah thei lo, maisak lel ding ahi ve, hi ci ngaihsut leng. Maisak lel ding e, naupang melmawl hi ven. Ahi hang, nang lukolhpa ci mawk ahih ciang tua pen amah khasia in samsia kha hi. Tua a samsiat khak tak ciangin ah Topan a zizu mawk in ah, koi pana hong pusuak kithei lo. Vompi hong pusuak mawk ahi ve. Tua kimah vompi om maw kithei lo. Kua nei maw kithei lo. Vompi hong pusuak in ah tua naupang 12te balzan ci mawk ahi ve. Balnen ci. Tuni in ah Pasian mi Zion tate i pilvan mahmah ding. Siampite kikhutkhial thei veve, kitawtahkhial thei veve, mihing mah i man kicing lo veve, kikampaukhial veve thei hi. Ahang a zizu zah dong dingin i siampite tungah i kampau a khial lo dingin i muk i kam Topa in hong kem ta hen. Halleluiah. Tua pen nakpitak i kideihsak pha hi. Tua pen Topa in a zizu mikmeu mawk ahi ve. Vompi pusuak in tua naupang a Lai Siangtho bel 12 ci. Naupang 12te balzan, balnen mawk ahi ve. Lukolhpa, talkolhpa cihna hang bek ahi ve tua pen. Tuni in ah nakpi takin ah i nunziate i lungngaih khop dingin ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Tua tuni in i thulu ah pen kong sepsak ding bang deih na hi hiam ci hi. Tuni in ah nakpi takin ah i deihte sungsung ni hi hang. A tungpah om ding, a tungpah lo om ding, a manlang om ding, a zekai om ding hi, ute naute. Ahi hang Topa zia pen ngakzawhna ah gualzawhna om hi. Halleluiah. Ngak zo ding hi hang. Ngak zo dih hiang. Papite in a genteh, sasin salung a gilzial maw, sasin salung sakal nek ding ngaklah kei un. Ut ta lecin, ut ta kei lecin a hun hong tung ding hi ci. Papite in. Tua mah tunin i mi masa, i mi masa, tuikhuk khuat masate lungkimsak photphot leng, Elisa tungah kha vangliatna a zah nih a tun bangin, i mi masate, i upa, i mi masate hong lungkim photphot leh amau lungkimna a gah pen tuninah tua thupha gui le gah pen nang tung le kei tungah pel lo hong tung ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua mah tuninah nang talkolhpa, nang lukolhpa paito in cih lian pen a zi kizu mawk ahih maninah tuninah nakpi takinah kikep mahmah ding a thupi ahi cih ka gen nuam. Cianah tukum i thulu pen a siangtho biakinnpi. Hih lai-ah Efesa a lian 2:21 pan sim leng, tua inn sutpi Khrist pen inn a kilam khempeuh a puapi pen hi a, a puapi pen hi a, Topa adingin biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi ci. Halleluiah! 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 Ka lungsim tawngah thuk takah hong kilo hi. Hih lai-ah bang ci? Topa adingin biakinn siangtho a suah dongin tua biakinn a khangsak hi ci. Hi mawk ahi ve. A siangtho a namtui a suh dongah Topa in hong khangsak ding. Tun siang ta, siangtho ta, hi mah hi, siang mah hi. Ai ahi sangah a siang zaw kanin Topa in a mite hong zem nuam lai hi. Amaute teek napi unah tui kiuhkeuh in gah lailai uh hi ci. Halleluiah! Kha thu ah i samteng kang semsem ding, i kumte tam semsem ding, teek semsem ding hi mah taleh kha thu ah no suah tektek a, tui kiuhkeuh a, tuninah a no suah kiuhkeuh dinah kha thupha a sangte hiang cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Khatvei khut beng khawm kik ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin tha ngah ing. Hih lai-ah tua inn sutpi Khrist pen inn a kilam khempeuh a neng a tawngin a puapi pen hi ci. Amen. Tua biakinnpi pen a siangtho biakinnpi a suah dongin Topa in khangsak hi ci. Tha ngah mahmah kai ve. A khang, a khang toto, a khang semsem, sang zaw ah, kuivum leta, Topa khansakna a ngah ding innkuan, a ngah ding pawlpite hiang. Halleluiah! Thanem lo ding hiang. Tuni i paulap ding lah hong pha peuhmah in. Vuk tui vuk nal i mitin mu mate. Kei bang ka mawtawte muang lo, paulap ding hong tam sim tham, a pei na keh lailai. Sikpim na sun, zingtung pan a mut kei. Nai khat khawng khan thep zel koi ci peuhmah ci. Ken la phopna nei lo. Tua le, Gangthang tawh kithuza thei mate. Gangthang zong hong meseng khak, hong kithawi dah leng hoih mah inteh ci, hong khak masak a. Kei zong a na ci ngam lo, nang thu ahi ve ci. Kei zong kithawi sitset e, lawm nun. Nang la kithawi thawi, na lawm la, na lawmpa la la bia hong pia kei ven ci. Upna tawh kithawi photphot ni e ci. Kithawi thawi in. Ta le, ka Lai Siangtho a ngatin ken thu ngen e. Topa na phal leh hun lapin kikhawmsak in ci mai e. Tua thu ka nget khit pen hong hopih hi ahi pan maw? Halleluiah. A message khak zo hawm thawh ta, lungkim nawn lo, phone hong set ngiat e. Ka innkuanpihte kikhop dih uh teng kisawisawi ung ci mai e. Halleluiah. Hong kisawisawi ung ci. Tua hi leh kei na ready mahmah ngei ci e. Halleluiah. Topa na khempeuh a hoih in gel hi vaw. Amen. Tua mah tuninah biakinn sungah a tua khawl Zion tate, Topa biakpiakna nuam a sa Zion tate aw, a nuam sungah a nuam zaw kanah Topan sang zaw ah nang le kei pen hong tawisang lai ding hi. Halleluiah. Hun khat tak ciangin tua singbul suangbul lunga singhiangte tawh i buaina munah maw, Topa kiphata vanvui a khu ding ahi ve. Praise the Lord. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua mah tuninah Topan hong sepsak ding bang deih i hiam? Nakpi takin pulak ding hiang. Praise the Lord. Topa Topa in kei a dingin bang sepsak le deih ka hiam? Nakpi takin na lungsimah na ki-ap in. Den ciangin ah hih deihtakin a mai-ah paikhawm thu ngen ding hi hang. Deihtakin a sungkhia ding hi hang. I lungsim a khempeuh hi a man kalh maw? Na lungsim khempeuh tawh nong zon ciang nong mu ding ci se hi. Tua pen i lungsim khempeuh tawh ama tungah i kiko teh a aw a kiza pan ding a cihna hi ve. Amen. Tua mah tuni-in ah a khempeuh hi e, mangkalh maw? A lang zong ci lo hi e. A khempeuh hi. A khempeuh haksa mahmah i manah a khempeuh hong kalh a. Tua mah tuni-in ah nang in na haksa khat nong ngen hi ci Elijah in. Elisha aw, a haksa khat nong ngen hi. Haksa kei ci vet lo, haksa lua hi ci mawk ahi ve. Ahi hang nong muh nak leh tua thu piang ding hi ci. Tuni-in ah a haksa pian mah ngen ding hi hang. A haksa pian mah kiko khawm ding hi hang. Topa'n piansak lah nei lo hi. Topa'n sep lah nei lo hi. Biakinn lam nuam a nakpi tak kitom Topa'n tel lua. Ahi hang bang hang a lawn themcik khat hong ngaksak se, a deihna khat om ding hi. Topa'n a deihna khat om ding hi. Denta ciah pheu la, che khawng na thu sin vua. Topa'n khat khawng nih khawng hong pauhsak nuam ven taw, biakinn la lam nuam maw? Halleluiah. Tuan ken hoih lak mahmah hi ngei. Topa'n na sem nuam hi ding. Amen. Topa'n na sem nuam hi ding. Aipi lawmpa, a u Mung, a Mung no upa Kam Khual. Pek nih man hi ve a thu. Dollar teng 10 val hi ve a pau. Pek nih man thu teng 10 val pau lian. Tun Topa'n i pawlpi sungah tua bang mi khawng hong pia nuam zo hi thei e. Maw, na khempeuh pen a sia pah hi het lo hi e. Topa'n geelna nei a piangsak hi e. Tua ciangin tun zong na pia thu ngen ding, ki-ap ding. A hata mahmah khat gen leng. Zan ni. Ciah ci ni hi, thunget mante ciah. Tua le pa gen hopih, ka phone lakpih in ci a, phone a na mangngilh dan ahi. Biakinn a ban suak ka sawm le, biakinn pai kik kul a ciah, kei zong biakinn a tai vangvang. Inn in kitun tuah mai ni, kizawn le hang kai kai dih te ci. Ka ni ua kitun tuah. Mu pah kei ve aw, zong thapai lai ve aw tua. Sawtnate mu e. Tua le. A tom gel lawmnu tawh ciah, datsi thun. Datsi sai khat ah. Hol do, i datsi thun kawmin, i yambu pek nga man ci vua, san mawkmawk dih ni ci pek nga man. Ka lei mawkmawk le, lawmnu kiang, nang man kheu lawm, i pauh le, pai nai lo di thoh pah nuam di te ci de. Aman, pai pah le lo, pauh pauh pah kei di te ci. Mawkmawk, kei kileh le nuam lo ve, i thoh kul di ven ci. Tua le, hong kiat maw. Tua a pauh nambat pen li om in ah, khat a 17 om. Tua te khat a 26. Hong kiat kiat 17 mun thum hong om pah e. Eheu, peuhmah pen bang sam tam maw. Mun khat a kiat lo lo. A pauh nambat 20 goi ciang nuai hong kiat le 26 om leu le. Amah a nambat kiat nuam nai lo se. Hong theisak nuam nai lo. Ciang a kiat kiat. Tua le nga tak a kituak om e. Nga tak a kituak om. A tam pian le ei ciah phot den a, i naupangte tawh pai diang. Ci ke. Kikum pa. A na sa luai ve. A tam pian le ci. Tua le. Lawmnu, i a to lam pan i pan to di. Ci, nang thu kem ta bang bang ei ci. A niam pen pan hau pan to. 17. Tua. 1 dollar bek om, a bang dia, pek khat bek om a hia ci. Kei ka nuihza lua he. A tua pek khat a 1 dollar i pah ve. Kiat phei pha se do, pa ma bem nga khong om thei di maw ci. A kiat phei phei a, pek khat bek na hi e. Tua le, a dangte kiat tu. Pek khat mah na om to se. Pek khat bekbek mun lian lo me. 1 dollar bekbek. Khai. Poi mah se le ci. Pek li tho di om. Tua le khat a kituak hong nai lo ko cia. Tua teng a bel. Pek nga na hi bilbel. Pek 5 na hi bilbel. A kigawm a pek 9 pek 10 tho ding om ci. Tua le kei zong va tho. Tua le pek 5 beng pian la hi, zambu pek 5 mang pek kik in ci, zambu pek 5 pia. Ciang a lawmnu kia kiat leuleu ci no. Amah le amah ki, tun bel um nawn keng pai lel in ci ta. Kei zong um nawn kei lel mah bang pai lel in ci ta. Paisan ta e, lampi a kiat le a kituak khat zong om nawn lo e. Bangbang hi zong tua dan a kansan zeuhzeuh zong kul e maw. In hi vat thei e maw. Sum lo a a ciah bel hi sam maw. Pek 5. Tunin Topa i pawlpi sungah Sia Khup Pau le tua ka gen pen bangteng tawh kizom hi ta le. I biakinn vai hi maw taw, i biakinn vai i genna hang ai ta ve leh. Tua ciah i biakinn a dih pen a sum lompi pen hong kipulup dekdek in, a gimnam a muinam khawng kizaza sakin a yang a tawmin samse e. Topan i mite sung pan kua hiam aw khat a lamsak nop khat om dih vaw. Amen. Deihtak thu ngen le hang biakinn lam zo dih khawng in ah hong pauhsak peuhmah le pen kiheh lo lel ding hi. Tua mah tunin Topa na sem nuam hi. Topa na a sep nopna khat om ding hi. Nakpi tak thu ngen dih hiang. Tua mah tuni pen i thulu pen kong sepsak ding bang deih na hi hiam ci hi mawk hi. Tua mah tua innkuan a dingin ah, inn sung a dingin ah, i pawlpi a dingin, PLM department a dingin ah, PYD department a dingin ah, local pawlpi a ding, mission a dingin ah, Topan ei a dingin ah sepnop khat nei hi. Tua pen nakpi takin ah kiko in ah thu ngen ding hiang. Halleluiah. Kong sepsak ding bang deih na hi hiam? Tua mah tunin ah Elijah le Elisha lawmta a kizuihna tungtawnin ah a mawk a kikhen lo, a kikhen tak uh teh Elijah i thupha a zah nih pen Elisha in a ngah bangin tunin ah ei zong nakpi takin ah hih biakinn i loih ding tak ciangin thupha a zah nih tawh mun khatah a phualtuan dingin Jesu Pasian in thupha hong pia ding hi. Halleluiah! Halleluiah! A mawk in ah hih biakinn pan hong kikhensak lo ding a, a zah nih thupha tawh mun dangah phual dang khatah Topan i tal khat hong laih ding hi cih pen Jesu min tawh pulak hi hang. Praise the Lord! Halleluiah! Tuni online pana biakpiakna hong piakpih, hong kikhawm thei lo a online pana kikhawmpih Zion tate tungah, a nai a gamla le hih lai munah biakpiakna piakpih Zion tate tungah Jesu Pasian hoihna kong sepsak ding bang deih na hiam a cih kammal tungtawnin ah i deihte pulakin i thugenna i tangkonate Jesu Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Hale mipite vekpi in dingin ah a mailam zuan khawm dih ni. Nakpi takin ah thu ngen in ah ki-ap dih hiang. Kong sepsak ding bang deih na hiam a cih bangin ah i vekpi in ah nakpi tak ki-ap le ut hang. Mai nipi zong hun siate in ah hong tuhteh nawn het lo in ah nuam takin ah pawlpi bup in ah a moi pen pan a ham pen dongin ah biakinn i tun kim theih nang nakpi takin ah ap ding hiang. Hunpi ding i sisian bah a pai leh Sia Khup ding hi a, gospel i neih leh zong bel aman gospel i neih zenzen zong khiat kha in cin maw. Gospel i neih theih leh zong thupha hi. Halleluiah. Tua mah tuni mai nipi biakpiakna dingte khempeuh zong ap ding hiang. Tukum a diakdiakin hih January kha pen local conference tawh hun zong i zat kha ding hi. Tua mah nakpi takin i vai khempeuh ap ding hiang. Topa, tua thulu tungtawnin ah nong sepsak nop om ding ahih manin ah ken tel zo mahmah keng ci-in ah i lungsim khempeuh open in ah kihong in ah thu ngen in ah Topa hopih khawm ding hiang. Halleluiah. Vekpi in ah khutte lamto in ah lungsim takpi tak thu ngen kiko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Ka Pasian, halleluiah. Aw te an mi kan dai ka lam thai sai. Aw khi de dai de lo for IDC kan dai kan phai ka ai si. Aw ni de kan thai lo ha de ke phai sa, halleluiah. Aw khen ma de ha di phai si ke lo ha phai se het for se. Aw de an mi kong la tha mu ke se het ai de la for mi de lai de ko se. Topa aw, nangman Topa na lian nong sepsak nuam a. Hudidi guthia ke bari ke se ebre ke lo hat far ke se. Elijah le Elisha lawmta kikhawl bangin Topa, nang in Topa na lianpi hong sepsak in. Oh, hallelujah, kha thu a vangliatna zah ni. Oh, Elisha in a nget a ngah bangin Topa tunin tua thupha, tua Satan ka pawlpi sung uh hong tungsak ta in. Ka innkuan sung uh hong tungsak ta in. Ka mimal nuntakna uh hong tungsak ta in. Het da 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 bai ke phai sai ke phai ke sai de hot bi sai. Wi de hat de het sa bi het bai ke phai sai. Hat da lo si kan mai da lo am bi khen bai de hot phai si. Het ha mi ken bi het ha bi sai phai sai. Topa nangman na mu hi. Hi khen mai lo da sai kan lai de sai. Ko innkuan a ding bang sepsak nuam na hiam? Nakpi tak kiko ding hiam? Ka innkuan a ding Topa bang sepsak nuam na hiam ci-in ah Topa hopih pha ding hiam? Ka pawlpi a dingin ah bang sepsak nuam na hiam? Biakinn lam nuam mahmah kei man Topa bang sepsak nuam na hiam ci-in ah Topa hopih ding hiam? Oh, hallelujah. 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 Hadila sai kan for. Hadilo si kan mai kan thai kan sai. An sarabi ka hat thai for ke sai. Oh, mere kan da hat ka for ke sai. Andala hat hat thai ko ha se har ke sai. Topa nangman na mu hi, na thei hi aw ka Pa. Hallelujah. Hedala si her ha pa har ke for ke sai. I hi di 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 ke se her da her for ke sai. Oh, hallelujah. Hallelujah ka Pa, hallelujah. Topa nang na kicing hi, nang na hoih hi. Hallelujah. Tunin kote in ka kisap uh tel zo lo hi uh. Pawlpi in ka kisap uh Topa ka tel zo kei uh hi. Innkuante in zong ka kisap uh tel zo lo hi uh. Ka tel zo khat zong om lo Topa. Ahi hang Topa, Elisha in ah, oh, kha thu a vangliatna zah nih, a zah nih a ngah theihna tungtawnin ah tunin amah in na haksa khat ka la hi. Tua ahih man Topa, a haksa mahmah Topa, tunin ko adingin bang hiam? Ahi zong Topa nang sem lecin haksa lo zel ahih man ka nuam mahmah uh hi. Nang adingin Topa baih mahmah zel ahih man Topa ka lung uh a dam hi. Topa, nangmah kong phat nading uh, nangmah kong pai nading uh, nangmah biakna paina kong neih nading uh Topa, biakinn lam nang kisam lua ka hih man Topa, tua tuni-in ah a diakin maw Topa, tua mahmah Topa, nang tungah kong kiko khawm uh hi. Oh, hehpih in Topa, hong dawng in. Na tanute, na tapate na zang nuam hi cih ka tel uh hi. Na mite tungah Topa, tuni-in ah mi liatna ding Topa kua phal na hiam? Tuni mi liatna ding Topa kua hong sehsak na hiam? Biakinn hong lamsak ding Topa kua hiam na seh Topa? Tuni-in zekai loin Topa hong tangtung leh ka deih uh hi. Zekai loin Topa hong tangtung leh ka lunggulh mahmah uh hi. Topa hong hehpih in. Hapla, hapla, sika, hathai, for kisen. Elijah in, oh, nang in na haksa khat nong ngen hi. Ahi hangin kei hong kilakto laitak na muh leh tua thu a piang ding cih bangin, tuni Topa, Elisha tungah Topa kha thu a vangliatna zah nih a tut bangin, hih thupha tunin pawlpi in kisam lua ung ei Topa, innkuan in kisam lua ung ei Topa. Oh, hallelujah, na tate lam hong kai in aw, lam hong lak in aw Topa. Lamlak aksipi kote hong tan kik in aw ka Pa. Hallelujah. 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 Ka innkuan ciat uh, ka pawlpi zingvai Topa, lamlak aksipi in Topa lam hong kai in la, makaih kik in la, a thakin Topa ka pawlpi zingvai Topa hong hawmpih ngiat ta in. Ka innkuan zingvai Topa hong hawmpih ngiat ta in. Topa nang kong it mahmah uh hi. Topa aw, nang kong ngai mahmah uh hi. Ka sep khelh uh tampi om Topa hong maisak in. Ka kampau khelh uh tampi om hong maisak in. Ka gamtat khelh uh Topa tampi om hong maisak in. Ka nek khelh, ka dawn khelh uh tampi om, tuate hong maisak in. Topa na mai kong kun uh hi. Topa, ka hih bangbang un Topa nang kong nai uh hi. Oh, hallelujah. Kote in maw Topa tungman bang ka hi uh, nang na le belsekpa na hi. Na deih bangin Topa tuni-in hong sek in. Na deih bangin Topa hong sek in. Midangte kiang a ban bang kote kiang bang inla, midangte kiang a khawl bang kote kiang khawl in. Nang kong ngai mahmah uh, nang kong lunggulh mahmah uh hi. Hallelujah. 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 Min tungnung pen na Jesu Pasian kiang pan hong pai kipawlkhopna, kipumkhatna, kilungtuahna, kithutuahna, sepkhopna, nopsak semsemna le tunin leikiu lui le a upna kibatpihte le hih lai munah biakna i piakpih le online a biakna i piakpih Zion tate tungah ama nopsakna le cidamna khansaunate in a pawlpi sungah a mi siangthote tungah tu le a tawntungin Jesu i Pasian minin hong omin hong kipden ta hen. Hallelujah. Lungdam mahmah hi, lungdam mahmah hi. Zion tate Topa na thupha pia kim ciat ta hen.